Знак телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъдауын студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕй нӕ абон эфиры. Республикӕйы экономикӕйы размӕцыды хъуыддагмӕ хъӕуы инвестортӕ хонын. Президент фембӕлд Владимиры областӕй амалиуӕггӕнджытимӕ. Южная Осетия открыта для всех, кто с хорошим, добрым намерением приезжает к нам. Компани Мегафон Южная Осетия къухдариуӕгад ныфс ӕвӕры бастдзинады гъӕд фӕхуыздӕр кӕнынӕй. Компанийы гендиректор дзуаппытӕ радта журналистты фарстытӕн. Хуссар Ирыстоны паддзахадон тырыса сагъд ӕрцыд Эльбрусы хохы цъуппыл. Республикӕйы хуыздӕр ахуырдзаутӕ ацыдысты Кремлы назбӕласмӕ. Ацы аз мын ахуыргӕнджытӕ загътой, Кремлевский елкӕмӕ мӕ ӕрвитын, мӕ тынг ысцин кодтой. Хуссар Ирыстонмӕ инвестортӕ ӕрхоныныл архайы республикӕйы къухдариуӕгад. Ныры онг куыст цыд Ирыстоны ацӕугӕ амалиуӕггӕнджытимӕ. Фӕлӕ республикӕмӕ ӕрцӕуын ӕрфӕндыд ӕндӕр амалиуӕггӕнджыты дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг Тыбылты Леонид фембӕлд, Владимиры областӕй цы амалиуӕггӕнджыты къорд ӕрцыд, уыдонимӕ. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Тыбылты Леонид фембӕлд Владимиры областӕй ӕрцӕуӕг инвесторты къордимӕ, сӕ сӕргъ Владимирский стандарты вице-президент Павел Антов афтӕмӕй. Уазджытӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты ног инвестицион проекттӕ ӕмӕ нывӕзтытимӕ. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны адӕмӕн кӕддӕриддӕр ӕхсызгон у уазджытыл ӕмбӕлын. Вы сегодня находитесь у меня непосредственно. Это, наверное, говорит о том, что мы с интересом относимся к предложениям, которые возникают у наших друзей. Нам приятно, что Южная Осетия интересуются наши друзья. И Южная Осетия открыта для всех, кто с хорошим, добрым намерением приезжает к нам. Павел Антов дӕр бузныг загъта президентӕн, йӕхимӕ сӕ кӕй райста, зӕгъгӕ, ӕхсызгон сын у, Хуссар Ирыстон чысылгай ӕндидзын кӕй райдыдта, уыцы хъуыддаг. Цы инвестицион проекттӕ ӕмӕ нывӕзтытӕ бавдыстой, уыдоныл сразы сты нӕ хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ сӕ райстой цӕуы сыл куыст. Фембӕлды рӕстӕджы банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, инвестицион программӕйы фӕлгӕтты кӕд арӕзт бирӕ цӕуы, уӕддӕр уый фаг нӕу ӕмӕ Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгад архайы, цӕмӕй нӕ республикӕмӕ кусынмӕ ӕрцӕуой ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр инвестортӕ. Фембӕлды ма хайад райстой Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Гасситы Знауыр, хицауады сӕрдары хӕдивӕг Тъехты Алан, хъӕууон хӕдзарады министр Плиты Витали ӕмӕ экономикон размӕдзыды министр Зӕгъойты Вильям ӕмӕ ӕндӕртӕ. Джиоты Оксана, Чехойты Альдина, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Президент Тыбылты Леониды сӕргълӕудӕй уагъд ӕрцыд хицауады ӕмбырд. Дзырд цыд къорд ахсджиаг фарстытыл. Уыдон нымӕцы ӕрбалӕугӕ ног азы паддзахадон бюджеты законопроектыл. Ныр уый ӕрвыст ӕрцӕудзӕн парламентмӕ. Уый фӕдыл у нӕ радон репортаж. Хицауады рабадты цы фарстытыл уынаффӕ цыд, уыдонӕй иу къорд уыдысты паддзахадон бюджеты фӕдыл. Дзырд цыд 2015 азы бюджетмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыныл ӕмӕ 2016 азы республикӕйы паддзахадон бюджеты фӕдыл законы проект райсыныл. Ӕхсӕнхицауадон къамисы фынддӕсӕм рабадты фӕстиуджытыл бындуриуӕг кӕнгӕйӕ, ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцыд ацы азы бюджетмӕ дӕр. Уыдон хауынц 2015 азы инвестицион программӕ реализаци кӕныны фӕлгӕтты иуӕй-иу объекты арӕзтады рӕстӕджы цы финансон фӕрӕзтӕ экономигонд ӕрцыдысты, уыдонмӕ. По капитальному ремонту рынка в год 7 миллионов 665 7 тысяч. По программе восстановления строительства жилья в республике 15 миллионов 771. По программе восстановления строительства жилья по проектно-сметной документации здесь есть 7 миллионов 929, это на увеличение уже. По выполнению работ в соответствии со сходным планом инженерных сетей 14 миллионов экономия 292. По выполнению работ в соответствии со сводным планом, это уже проектно-сметная документация, 4 миллиона 280 добавляется. Одним словом, все, что межправительственная комиссия приняла, мы приняли к сведению. 99 миллионов снимается с театра, Государственного драматического театра в этом году. И направляется большая сумма на опережающее финансирование детской республиканской больницы. Здесь есть увеличение на 130 миллионов. Хардзгонд цы финансон фӕрӕзтӕ не рцыдысты, уыдон ӕхсӕнхицауадон къамисы рабадты рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ баззайдзысты республикӕйы. Уый та дзурӕг у, Уӕрӕсейы къухдариуӕгад ныл кӕй ӕууӕнды, банысан кодта Тыбылты Леонид. Финансты министр Хӕбӕлаты Аза 2016 азы паддзахадон бюджеты фӕдыл законы проект боны фӕткмӕ рахӕсгӕйӕ фехъусын кодта, зӕгъгӕ, проекты ӕфтиаг у 8 миллиард 900 милуан сомӕй фылдӕр. Уӕрӕсейы Федераци нӕ республикӕйӕн цы финансон ӕххуыс кӕны, уый гуырахст хынцгӕйӕ. 2016 азы паддзахадон бюджетмӕ цы ӕфтиаг цӕуы, уымӕн йӕ 92% у Уӕрӕсейы Федерацийы финансон ӕххуыс, иннӕ хай та у республикӕйӕн йӕхи ӕфтиаг. Из этих средств 4 миллиарда 609 миллионов 200 тысяч рублей – это финансовая помощь на социально-экономическое развитие, за исключением мероприятий инвестиционного характера. 3 миллиарда 616 миллионов 670 тысяч рублей – финансовая помощь на осуществление бюджетных инвестиций в рамках реализации инвестиционной программы. Налоговые и неналоговые доходы, то есть наши собственные доходы в 2016 году прогнозируются в объеме 695 миллионов 858 тысяч. Как я уже сказала, это 7,8% всех доходов государственного бюджета. Уымӕй уӕлдай ма Уӕрӕсейы Федерациимӕ ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл цы бадзырд бафыст ӕрцыд, уый реализаци кӕнынӕн финансты министрады фӕсауӕрц ӕвӕрд ӕрцыд миллиард сомы. Ацы фӕрӕзтӕ республикӕйӕн рахицӕнгонд ӕрцыдысты бадзырд бафыссыны рӕстӕджы. Уыдонӕй 200 милуан сомы хаст ӕрцыдысты паддзахадон бюджетмӕ. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзт цы ног объекттӕ ӕрцыдысты, уыдон эксплуатаци кӕныны тыххӕй. Вот эти 200 миллионов, они уже распределены, и они стоят на тех организациях, которые согласовывали свои расходы с федеральными органами исполнительной власти соответствующими. А что касается 800 миллионов, они резервируются, и мы будем их рассматривать и уже распределять в соответствии с теми решениями, которые будут приняты этими отдельными соглашениями. Республикӕйы ис ӕхцайы сӕрмагонд афтеккӕй фылдӕр, уыдоны хосты ӕргътӕм алчидӕр ӕфтауы йӕхи куыд фӕнды, афтӕ. Ацы проблемӕ хынцгӕйӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад боны фӕткмӕ рахаста ӕнӕмӕнгхъӕуӕг препаратты номхыгъдмӕ хауӕг хосты ӕргътӕ ӕрбиноныг кӕнын, куыд ӕмткӕй, афтӕ иугӕйттӕй уӕй кӕнгӕйӕ дӕр. Ахӕмтӕ сты 630 хуызы хостӕ. Бавдисгӕ таблицӕйы фыст ӕрцыдысты хосты ӕргътӕм куыд ӕмткӕй, афтӕ хицӕнтӕй дӕр цас бафтауӕн ис, уыдон. Цас фӕзынаргъдӕр уа, уый та баст у, цы аргъӕй ӕлхӕд ӕрцӕуа, уыимӕ. Ацы бӕрӕггӕнӕнтӕ хъуамӕ фыст ӕрцӕуой хостӕ ӕлхӕныны фӕдыл документацийы. Предельная розничная надбавка по отпускной цене это 26%, это медикаменты до 50 рублей включительно, от 50 до 500 рублей, значит, 25%, в Северной Осетии 27%. То есть мы свои цены не сравниваем вот с этими, то есть проценты сравниваем с Северной Осетией. И на медикаменты свыше 500 рублей предельная розничная надбавка устанавливается 20%, в Северной Осетии у нас 22%. Бирӕ уынаффӕйы фӕстӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ фӕндон рахастой, цӕмӕй таможнӕйы управленийӕн хӕсгонд ӕрцӕуа, таможнӕйыл хостӕ цы ӕргътӕм гӕсгӕ ласт цӕуой, уый бӕрӕг кӕнын. Цӕмӕй ацы хъуыддагмӕ цӕстдарӕг органтӕн сӕ бон уа, уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ӕдзӕсгом уӕйгӕнджыты рабӕрӕг кӕнын. 2016 азы инвестицион программӕ реализаци кӕныны хицӕн фӕдыздӕхӕнтӕ рабадты рӕстӕджы дихгонд ӕрцыдысты ӕртӕ структурӕйыл. Фӕндӕгты арӕзтадмӕ йӕ хъус дардзӕн фӕндӕгты арӕзтады управлени, экономикӕйы райрӕзты проекттӕм экономикон райрӕзты министрад, иннӕ пункттӕ та ӕххӕст кӕндзӕн арӕзтады министрад йӕхӕдӕг. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Цхуырбаты Газбулат боны фӕткмӕ рахаста нӕ республикӕйы территорийыл Сырх Дзуары ӕхсӕнадӕмон комитеты уӕвынады рӕстӕг 2016 азы 1 январӕй 31 декабрмӕ адарддӕр кӕныны фарст. Ацы фарстыл сразы сты хицауады уӕнгтӕ. Ӕмбырды рӕстӕджы ма ӕвӕрццагӕй ист ӕрцыд цалдӕр фарсты, кӕцытӕм ӕркастысты уӕлӕмхасӕй. Тедеты Роза, Бететы Алим, Чехойты Альдина, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕмӕ ӕрцӕуӕг воронежаг уазджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕй. Раарфӕ сын кодтой хицауады сӕрдары хӕдивӕг Пухаты Эрик ӕмӕ ахуырады министр Гасситы Натали. Воронежӕгтӕ Цхинвалмӕ ӕрцыдысты ӕхсӕнадон проект «Взывает взорванный Цхинвал-ы фӕлгӕтты мадзӕлттӕ ауадзыны тыххӕй. Уый фӕдыл у Тыбылты Эльвирӕйы репортаж. Ног азы цытӕн воронежаг уазджытӕн республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ адӕмы номӕй раарфӕ кодта хицауады сӕрдары хӕдивӕг Пухаты Эрик, загъта сын дарддӕр ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Ту работу, которую вы проводите, благодарная работа, об этом информированы и в курсе дела всего того, что вами проводится на земле Южной Осетии, начиная с 2008 года. Проект там «Взывает взорванный Цхинвал», который проводится уже с 2008 года и ежегодно в канун Нового года проводите мероприятия «Мечты сбываются». Вот такие проекты надо и посещать, и выразить вам благодарность и от имени руководства республики, от имени родителей, от общественности, что вы проводите такую огромную работу. Уазджытӕн ма бузныджы ныхӕстӕ загъта республикӕйы ахуырад ӕмӕ зонады министр Гасситы Натали. Уый банысан кодта Хуссар Ирыстон ӕмӕ Воронежы областы ӕхсӕн хӕларадон ахастытӕ райтынг кӕныны хъуыддагмӕ уазджытӕй алчидӕр цы хайбавӕрд бахаста, уый. Вам всем огромная благодарность. Мы встречались с вами в Министерстве образования. Да, это была короткая встреча, достаточно короткая. Хотелось бы говорить и говорить еще о наших проблемах и о наших вопросах. Дети везде одинаковы. Они везде прекрасны. Да, это одареннейшие, талантливые, маленькие люди, которые в будущем творят историю. Вы абсолютно правильно сказали, сегодня дети, завтра народ. И вот каким будет этот народ, полностью зависит от нас. Поэтому эти акции, эти совместные мероприятия, поездки, прекрасный ваш лагерь «Зеленый огонек», в котором были наши дети, они почувствовали эту любовь, они поняли, они приняли тот посыл, который вы отправляли. Я думаю, что этот посыл они не только в себе сохранят, но и передадут своим детям. Это самое главное. Проект «Взывает взорванный Цхинвалы» къухдариуӕггӕнӕг Валентина Шумлянская банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ алы ӕрцыдӕй дӕр райсы стыр тӕлмӕнтӕ. Валентина Шумлянская паддзахады сӕргълӕууӕгӕн радта Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 70 азы сыххӕсты цытӕн майдан ӕмӕ бакаст йӕхи фыст ӕмдзӕвгӕ. Мы все коллеги, да? И так же, как и вы, мы многие десятки лет отдали, ну, правда, я высшему образованию, предположим, да, не среднюю, специальному, другие учительству, третьи работе с детьми в другой ипостаси. Тут даже дело не в том, что любовь, любовь, она обязательно должна быть к детям. Все дело в том, что мы должны любить людей вообще. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ делегацийы уӕнгтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны кады грамотатӕй. За заслуги в деле развития и укрепления отношений дружбы и сотрудничества между народами Республики Южная Осетия и Российской Федерации и содействие в реализации общественного международного проекта «Взывает взорванный Цхинвал», патриотической акции «Люди мира, на минуту встаньте» и новогоднего шоу «Сказки 2016. Мечты сбываются для детей Республики Южная Осетия» наградить почетной грамотой Республики Южная Осетия Бердникова Владимира. Уазджытӕн ма грамотатӕ радта ахуырад ӕмӕ зонады министр Гасситы Натали. Хорзӕхджын ӕрцыдысты хӕдархайгӕ ансамбль «Землячка»-йы аивадон къухдариуӕггӕнӕг Галина Шевченко ӕмӕ уӕлӕмхас ахуырады скъолайы директор Алла Золотарева. Алле Васильевне, директору Центра дополнительного образования детей города Воронежа «Реальная школа», за экспозицию творческих работ учащихся центра, переданную в дар Ленингорскому детскому дому. И вторая грамота Шевченко Галине Леонидовне, руководителю самодеятельного коллектива «Землячка», за проведение новогоднего шоу 2016 «Мечты сбываются» для детей Республики Южная Осетия. Выражаем искреннюю признательность за профессионализм, творчество и качественный подход, проявленный вами в ходе проведения праздника, и надеемся на дальнейшее сотрудничество. Уазджытӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ӕмӕ иумӕ систой къам дӕр. Тыбылты Эльвира Коцтайы информацион рауагъд «Абон». Азы дӕргъы йӕ дӕлбар куыстуаты архайды тыххӕй хатдзӕгтӕ сарӕзта компани «Мегафон Южная Осетия» гендиректор Олег Савчук. Уый компанийы куысты тыххӕй радзырдта журналисттӕн. Дзуаппытӕ сын радта сӕ фарстытӕн. Банысан ма кодта, куыст кӕй цӕудзӕн компанийы куыст фӕхуыздӕр кӕныныл. Пресс-конференцийы уыд нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Мегафон Южная Осетия генералон директор Олег Савчук хатдзӕгтӕ сарӕзта ацы азӕн ӕмӕ дзуаппытӕ радта журналистты фарстытӕн. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ аз уыд фӕстиуӕгджын, фӕлӕ сын ӕддӕр бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ нӕ бантыст сӕ зӕрдӕ цы уыд, уыдон се ппӕт дӕр саразын. Компани Мегафон йӕ абоненттӕн цы лӕггӕдтӕ кӕны, уыдон дзургӕйӕ Савчук банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы аз Мегафон Южная Осетия бакодта асламдӕр тариф универсальный, зӕгъгӕ, кӕцы фадат дӕтты бастдзинад лӕггӕдтӕ бирӕ бӕрцӕй фӕасламдӕр кӕнынӕн. Абоненттӕн лӕггӕдты гъӕд фӕхуыздӕр кӕныны нысанӕн компани Мегафон бакодта мобилон интернеты ног опцитӕ. Опциты ӕргътӕ ӕмӕ гъӕд фӕивыны фӕрцы абоненттӕн фадат ис интернетмӕ ӕнцондӕр ахизынӕн. Что еще нам удалось в 2015 году? Мы заключили договоры с операторами мгновенных платежей. Вы о них знаете. Это самый, наверное, популярный оператор в России Киви. Это Рапида. И мы сейчас заключили договор с Национальным банком Республики Южная Осетия. Вы знаете, что Национальный банк Республики продвигает карты «Золотая корона». Сейчас многие организации, предприятия переходят на зарплатные проекты с этой картой. И мы в ноябре заключили договор с Национальным банком о том, что мы тоже будем обеспечивать возможность оплаты наших услуг с карт «Золотая корона». Все три проекта проходят тестирование, и где-то, наверное, в начале следующего года это уже заработает. Договора мы уже со всеми заключили. Техникон райрӕзты хъуыддагыл дзургӕйӕ, Мегафон Южная Осетия генералон директор банысан кодта, сӕ бон кӕй ссис каналы глобалон хызӕгмӕ бахизын. Ныр электроэнерги куы ахицӕн уа, уӕддӕр абоненттӕн сӕрибарӕй сӕ бон уыдзӕн мобилон бастдзинадӕй пайда кӕнын. Что не удалось, к сожалению, нам сделать, у нас были планы по развитию, мы планировали строить новые базовые станции, улучшать покрытие, улучшать качество доступа в интернет, но, к сожалению, из-за тех санкций, которые были введены некоторыми странами, в частности Евросоюза, против Российской Федерации, ужесточились условия, и та компания европейская, которая нам поставляла оборудование всегда, эта компания Nokia, чье оборудование мы используем на своей сети, она в 2015 году отказалась с нами полностью сотрудничать. Мы не смогли ни закупить оборудование, ни ремонтировать то, что выходит из строя. Фактически в аварийном режиме мы как-то вот частным порядком такие вопросы сейчас решаем. Вопрос дальнейшего нашего развития, он сейчас находится на обсуждении у наших партнеров в российском Мегафоне. Мегафон Южная Осетия генералон директор банысан кодта, зӕгъгӕ, компанийы хорз зонгӕ сты бастдзинадӕй пайдагӕнгӕйӕ цы проблемӕтӕ ис, уыдонимӕ. Уыдон скъуыддзаггонд цӕуынц фадатмӕ гӕсгӕ, кӕд сын алы хатт уавӕр нӕ вӕййы, уӕддӕр. Зӕгъгӕ, 2016 азы компани фӕнд кӕны интернеты ӕмӕ мобилон бастдзинӕдты гъӕд фӕхуыздӕр кӕнын. Ныр та уал абоненттӕн баззад ӕрмӕстдӕр компанийы директор цы ныфсытӕ бавӕрдта, уыдонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын ӕмӕ цы тарифтӕй архайынц, уыдонӕй пайда кӕнын. Абоненттӕй та алкӕмӕн дӕр фагӕй фылдӕр ис ӕнӕразыдзинӕдтӕ. Ацы аз 15 октябрӕй 15 декабрмӕ компани Мегафон Южная Осетия уагъта акци «Выиграй 50 тысяч рублей», кӕцыйы уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уыд компанийы тыххӕй социалон хызӕгы цымыдисон информаци ӕвӕрын, алыхуызон ӕмдзӕвгӕтӕ, арфӕтӕ, тексттӕ, видео ӕмӕ фотонывты хуызы. Акцийы уӕлахиздзау ссис социалон хызӕг ВКонтакте-йы хайадисӕг, кӕцы йӕхи срегистраци кодта куыд Плиты Сергей. Пресс-конференцийы рӕстӕджы акцийы уӕлахиздзауӕн лӕвӕрд ӕрцыд сертификат. Все, как мы обещали, вот это сертификат на 50 тысяч рублей, который наш победитель нашей акции сможет получить по прибытии в наш офис. Спасибо вам большое. Мы на самом деле, когда мы смотрели материал, получили искреннее наслаждение, удовольствие. Нам очень понравилось. Я уверен, что всем тоже. Спасибо большое. Это победа ваша. Спасибо. Спасибо. Поздравляем. С случаем поздравляю вас и ваших абонентов. Спасибо. Благодаря таким акциям и я больше узнал, и все мы больше узнаем про Мегафон Южная Осетия генералон директор Олег Савчук бузныджы ныхӕстӕ загъта, акцийы хайад чи райста, уыдонӕн иууылдӕр. Коцты Зӕринӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд Абон. Мӕскуыйы ис нӕ республикӕйы парламенты делегаци. Парламенты сӕрдар Бибылты Анатолий фембӕлд Федерацийы Советы сӕрдар Валентина Матвиенкоимӕ. Фембӕлды рӕстӕджы хатдзӕгтӕ арӕзт ӕрцыд ӕхсӕнпарламентон ӕмгуысткӕнынад ӕмӕ ӕрбалӕугӕ азы куыстыты нывӕзтӕн. Валентина Матвиенко банысан кодта, зӕгъгӕ, Федерацийы Совет цымыдис кӕны Хуссар Ирыстоны парламентимӕ ӕмгуыст кӕнынмӕ ӕмӕ активонӕй архайы ӕмахастытӕ динамикон ӕгъдауӕй сывӕрыныл. Бибылты Анатолий дӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсе ӕмӕ йӕ закъондӕтджытӕ Хуссар Ирыстоны парламенты ӕмӕ бӕстӕйы экономикӕйы райрӕзты ахсынц ахсджиаг бынат. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмахастытыл дзургӕйӕ Бибылты Анатолий банысан кодта, кӕй сты бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕмӕ нӕ республикӕйы ӕдасдзинадӕн иунӕг гарант кӕй у Уӕрӕсе. Хуссар Ирыстоны паддзахадон тырыса сагъд ӕрцыд Европӕйы иууыл бӕрзонддӕр хох Эльбрусы сӕр. Ирон альпинисттӕ ацы хохы цъупмӕ схызтысты нӕ республикӕйыл 55 азы сӕххӕсты цытӕн. Иууыл цымыдисондӕр та дзы уый у, ӕмӕ альпинисттӕ хохы сӕрмӕ схизынвӕнд кӕй скодтой мӕйдалынджы. Уый фӕдыл у Битеты Иринӕйы репортаж. Эльбрусы хох у иууыл бӕрзонддӕр куыд Уӕрӕсейы, афтӕ Европӕйы дӕр. Йӕ бӕрзонд у денджызы мвӕзадӕй 5500 метрӕй уӕлдӕр. Хонынц ма йӕ дыууӕ сӕрхох дӕр. Дыууӕ цъуппы йын кӕй ис, уымӕ гӕсгӕ дунейы альпинисттӕ афӕдзы алы афон дӕр фӕлварынц йӕ цъупмӕ схизыны. Ацы хъуыддаг кӕмӕн бантыст, уыдон ӕхсӕн ис Цӕгат Ирыстоны альпинист Рамзанты Рафаэль, кӕцы Эльбрусы хохмӕ схызт 35 хатты. Рафаэль альпинизмӕй у Цӕгат Ирыстоны ӕмбырдон командӕйы капитан. Зындгонд спортсмен йе мбал хуссарирыстойнаг Германы хъӕуӕй рацӕугӕ Хӕмыцаты Георгиимӕ йӕ радон схызт банысан кодта республикӕйы сырӕзтыл 25 азы сыххӕсты цытӕн. Экспедици сорганизаци кодта ӕхсӕнадон организаци Аланты тырыса, йӕ къухдариуӕггӕнӕг Цуциты Сослан. Ахӕм хъуыдытӕ раразмӕ кодта Цӕгат Ирыстоны ахуырады фӕдыл парламентон комитеты раздӕры сӕрдар Тӕболты Тамара. Альпинисттӕн стыр ӕххуыс бакодта Абдулхалим Эльмезов, кӕцы дыууӕ хатты схызт Эверестмӕ. Хохмӕ хизын сфӕнд кодтой мӕйдалынджы, кӕцы вӕййы стӕм хатт. Эльбрусы сӕрмӕ схызтысты цыбыр рӕстӕгмӕ, ӕртӕ сахаты ӕрдӕгмӕ ӕмӕ нымад цӕуы экстремалоныл. Зындзинӕдтӕ ӕвзарын кодта ногуард мит дӕр. Альпинисттӕ хохы сӕрмӕ куы схызтысты, уӕд дзы ӕрсагътой Хуссар Ирыстоны тырыса. Уымӕй уӕлдай ма дзы айтыгътой банер стыр ахуыргонд Абайты Васо ӕмӕ адӕмон хъайтар Коцты Бегайы нывтимӕ. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм республикӕйы 25 азы юбилейы цытӕн Хуссар Ирыстоны альпинисттӕ та республикӕйы тырыса кӕй ӕрсагътой нӕ республикӕйы иууыл стырдӕр Халаца ӕмӕ Дзимыры хохтыл. Битеты Ирина, Ӕрсойты Зарема, информаци рауагъдабон. Ӕнӕзакъонӕй пиротехникӕ чи уӕй кӕна, уыдоны ныхмӕ ист цӕудзысты иварон мадзӕлттӕ. Уый тыххӕй милицийы кусджытӕ уадзынц рейдтӕ. Ног азы пиротехникӕйы аххосӕй бирӕтӕ бахъӕуы дохтырты ӕххуыс. Уыцы хъуыддагӕй та хъӕуы адӕмы бахизын, уӕлдайдӕр та рӕзгӕ фӕлтӕры. Ӕрвылаз дӕр ис ахӕм проблемӕ, куыд пиротехникӕ. Нӕ республикӕйы нӕй гӕнӕн сауӕй кӕнын, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ, ӕдзӕсгомӕйгӕнджытӕ уӕддӕр сусӕгӕй рауӕй кӕнынц пиротехникӕ ӕнахъом сывӕллӕттӕн. Алыхуызон хуызтӕ, ӕнӕзонгӕ рауагъдад, уыдон гуыпгӕнгӕ гӕнӕн ӕмӕ ӕрхӕссой стыр зиан ӕнӕниздзинадӕн. Ногазон атрибуттӕ уӕйгӕнӕн бынӕтты милицийы кусджытӕ развӕлгъау кӕнынц профилактикон куыст. Фӕдзӕхсынц уӕйгӕнджыты пиротехникон ӕрмӕджытӕ уӕй кӕныны бар кӕй нӕй ӕмӕ уый тыххӕй уголовон бӕрндзинад кӕй хӕссынц, уымӕй. Цалдӕр азы дӕргъы милицийы кусджытӕ тох кӕнынц ацы хъуыддаджы ныхмӕ. Ӕрвылаз дӕр байсынц дзӕвгар пиротехникӕ. Ацы хъуыддаджы сын ис ӕнтыстытӕ. Ивгъуыд азтӕм абаргӕ фӕкъаддӕр цы пиротехникӕ уӕй цӕуы, уый нымӕц дӕр. Милицийы нын куыд радзырдтой, уымӕ гӕсгӕ ацы хъуыддагыл куыст цӕудзӕн ӕрвылбон дӕр, суанг 31 декабры онг. Рейдты хайад исынц сӕрмагонд ахуыр куыйтӕ. Обращаюсь к населению, обращаюсь к предпринимателям. Не приобретать и не распространять, и не реализовывать вот эти пиротехнические изделия. А были ли уже случаи по изъятию? Да, вчера нами сотрудниками, моими сотрудниками уголовного розыска была сделана контрольная закупка на рынке номер 2 напротив республиканской библиотеки. И потом зашли и объяснили, что пиротехника, которая находится у них на продаже, подлежит изъятию. Какие-то копейки ты заработаешь, хорошо, но продавать вот малолетним детям школьного, дошкольного возраста из-под прилавка, и, извините, из кармана, и хранят их они в коробках духов и одеколона. Профилактикон куыстытӕ конд цӕуынц ӕппӕт скъолаты дӕр. Сывӕллӕттӕ хъуамӕ фидарӕй зоной, пиротехникӕ куыд тӕссаг у, уый. Иу ӕмӕ дыууӕ хатт нӕ уыд ахӕм цаутӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ сахъаттӕй куы баззадысты. Бирӕ хатт иу ӕнӕарӕхст февнӕлд дӕр ӕркӕны цӕрӕнбонтӕн цӕуыл фӕсмон кӕной, ахӕм ӕнамонд хъуыддагмӕ. Ацы темӕйы фӕдыл фадыгон милиционертӕ, инспектортӕ ныхас кӕнынц сывӕллӕттимӕ. С учащимися учебных заведений проводится профилактическая беседа. Это вот беседы, чтобы они не применяли, не покупали вот эту пиротехническую продукцию. Потому что дети, как правило, они не знают, с чем они сталкиваются. И вот эта пиротехника, вот ее использование, оно иногда приводит, к сожалению, вот к травмам. Также по просьбе дирекции учебных заведений администрации мы проводим рейды среди учащихся и изымаем вот эту пиротехническую продукцию. Закъонхалджытӕ ӕрцӕудзысты ӕфхӕрд. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг административон архӕйдтытӕ саразгӕйӕ милици хъуыддаг адӕтдзӕн тӕрхондонмӕ. Сывӕллӕтты цард ӕмӕ ӕнӕниздзинадӕн тӕссаг цы ӕрмӕджытӕ сты ӕмӕ сӕ чи уӕй кӕны, уыдонӕн ацы хъуыддаг слӕудзӕн зынаргъдӕр. Козаты Дзерассӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Хорз чи ахуыр кӕны, алыхуызон мадзӕлтты активон хайад чи иста, иу ныхасӕй йӕхи цӕвиттойнагӕй чи ӕвдыста, уыцы скъоладзаутӕ ӕрвыст ӕрцыдысты Мӕскуымӕ Кремлы ногазон назбӕласмӕ. Уым ма уыдонӕн арӕзт ӕрцӕудзӕн экскурситӕ. Абон райсомӕй хуссарирыстойнаг скъоладзаутӕ 13-ӕй ацыдысты Мӕскуымӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы сӕйраг назбӕласмӕ. Уыдон сты республикӕйы ӕппӕт къуымтӕй. Ногазон мадзӕлтты хайад райсыны нысанӕн скъолаты ахуыргӕнджытӕ раразмӕ кодтой цалдӕргай ахуыргӕнинӕгты, кӕцытӕй иууыл хуыздӕрты равзӕрстой ахуырады министрады. 3 боны дӕргъы скъоладзаутӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымыдисон ногазон программӕ, экскурситӕ, уыдон нымӕцы Кремлмӕ дӕр. Фендзысты иууыл стырдӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр ногазон назбӕлас. 25-го они идут в театр Куклачева, то есть у них культурная программа тоже есть. А вот 26-го уже главная елка страны. Они приглашены на елку, и они побудут на Кремлевской елке. 26-го, 27-го опять у них культурное мероприятие. Они идут в Мосфильм, они экскурсия у них по Мосфильму, еще у них экскурсии будут внутренние там по Кремлю, в общем, в Измайлово, в общем, очень интересная программа. Дзауы скъола-интернаты хъомылгӕнинаг йӕ хорз ахуыры тыххӕй цалдӕр боны фӕстӕ суыдзӕн ногазон мадзӕлтты хайадисӕг. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ афӕдзы размӕ уый йӕ разы сывӕрдта хӕс, цӕмӕй алы хъуыддаджы дӕр уа фыццаг ӕмӕ йын фадат уа Кремлмӕ ацӕуынӕн. Мӕн бирӕ рӕстӕг фӕндыди Кремлевский елкӕмӕ бахауын. Телевизоры йӕм кастӕн, мӕ куыд рӕсугъд уыди, сывӕллӕттӕ бирӕ уыдысты. Мӕ ацы аз мын ахуыргӕнджытӕ загътой Кремлевский елкӕмӕ мӕ ӕрвитын, мӕ тынг сцин кодтон. Ахуыр, дам, хорз кодта, отличница, дам, ацы четверть дӕм, дам, афтӕ, дам, отличницайы тыххӕй, дам, дам, дӕ поведениемӕ гӕсгӕ дӕр. Цъинагары астӕуккаг скъолайы ӕстӕм къласы ахуыргӕнинаг дӕр фыццаг хатт фендзӕн Уӕрӕсейы столицӕ. Йӕ зӕрды ис йӕ ныййарджытӕ ӕмӕ йе мгӕрттӕн лӕвӕрттӕ ӕрхӕссын дӕр. Я сильно хотела попасть на Кремлевскую елку. Это самая красивая елка страны. И вот сегодня я наконец-то поеду на елочку. Сывӕллӕтты Мӕскуымӕ фӕндараст кодтой сӕ ныййарджытӕ. Фӕстӕмӕ ӕрыздӕхдзысты ног азы хӕдразмӕ. Фыццаг хатт хайад райсдзысты ахӕм егъау ногазон мадзӕлтты. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ зӕрдӕтӕ йемыдзаг уыдзысты циндзинад ӕмӕ ногдзинӕдты тӕлмӕнтӕй. Плитиана Харибаты Арнольд, информацион рауагъд Абон. Знауыры районы Мугуты хъӕуы ныридӕгӕн райдыдтой ног азы бӕрӕгбон нысан кӕнын. 2016 азы ӕрбалӕуды цытӕн хъӕуы цӕрджытӕн раарфӕ кодтой культурӕйы хӕдзары кусджытӕ ӕмӕ ма музыкӕ ӕмӕ кафты къордты чи архайы, уыцы сывӕллӕттӕ. Бӕрӕгбоны мадзал райдыдта изӕруадзӕджы арфӕйы ныхӕстӕй. Уый фӕстӕ сывӕллӕттӕ ӕрлӕууыдысты назбӕласы алыварс ӕмӕ фӕсидтысты Митын Дадамӕ. Дзырдтой йын ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ сӕ уый дӕр рӕвдыдта къанфеттӕ ӕмӕ мандаринтӕй. Сывӕллӕттӕй алчидӕр Митын Дадӕн дзырдта йӕ бӕллицы тыххӕй. Бӕрӕгбон фӕцис зазбӕласы алыварс кафтӕй. Ног азы ӕрбалӕудмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц Дзауы районы дӕр. Аив фӕлыст ӕрцыд поселочы центр. Сывӕрдтой зазбӕлас дӕр ӕмӕ йӕ алыварс фӕкафынц сывӕллӕттӕ. 9 декабры уагъд ӕрцӕудзӕн бӕрӕгбонон театралон мадзал. Алкӕмӕн дӕр йӕ бон уыдзӕн цымыдисон балы хайад райсын. Сӕ арӕхстдзинад равдисдзысты районы хӕдархайгӕ коллективтӕ ӕмӕ къорд Амонд. Цӕрджытӕ ма ӕвдыст ӕрцӕудзӕн концерт Цӕгат Кавказы эстрадон зарӕггӕнджыты хайадистӕй ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр цымыдисон номыртӕ Митын Дада ӕмӕ Митын чызджы хайадистӕй. Ногазон мадзӕлттӕ уагъд ӕрцӕудзысты горӕт Къуайсайы ӕмӕ районы ӕппӕт скъолаты дӕр. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Райсом Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ асӕст, бонӕй 2, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал, уардзӕн мит. Дзауы районы асӕст, бонӕй 4, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Къуайсайы дӕр ивгӕ асӕст, бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы хурбоныхъӕд, бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та уыдзӕн асӕст, бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.